Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь», ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәҳардыруеит. Нанҳәа 26 ҳтәылаҿы иазгәарҭеит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш, Ацқьа Мариа лылацәа еиқәыԥсара амш, мамзаргьы Нанҳәа аныҳәа аԥсуаа ишазгәарҭои, уи аҷыдарақәеи ртәы архимандрит аб Дараҭ Дбар иҟынтәи. Иҷыдоу ахәыҷы Адриани иара иан Ирина Розиои ирызкуп ҳанҵамҭақәа руак. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иаҳхысыз амчыбжь ахҭысқәа ҳарзааҭгылозар, иазгәаҭатәуп ҳтәылаҿы ишазгәарҭаз Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара амш. Нанҳәа мза 26, 2008 шықәсазы Урыстәыла аҳәынҭқарра Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит. Акыр шықәсқәа аԥсуа жәлар ззыԥшыз ари амш ҳҭоурых адаҟьақәа ирнылеит. Аԥсуа жәлар ари ахҭыс иадырҳәалон аҿиара, изызҳауа абиԥарақәа рзы аԥхьаҟатәи аԥеиԥш лаша. Ус иагьыҟоуп, ахьыԥшымра змоу аҳәынҭқарра иалшоит ганрацәала аҿиара. Ари арыцхә инамадан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар реизареи аиҳабыреи рнапхгара, Урыстәыла Афедералтә Еизареи Аҳәынҭқарратә Думеи рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, ауаажәларра, ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Убасгьы иаҭааит ахьыԥшымра аагара амҩахь ҳназгоз Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс. Атәыла ахадареи асасцәеи аҭааит ахьыԥшымра азхаҵара зыхьӡ адҳәало Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭа, ашәҭқәа шьҭарҵеит иҳаҭгәын амҵан. Ахәылбыҽха Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵра иазку агәырӷьаратә еилатәара. Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит аҭоурыхтә рыцхә. Ари амш аҽны атәыла ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Урыстәыла Афедерациа Асовет ахантәаҩы лхаҭыԥуаҩ Константин Косачев зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Иара аҳәынҭқарра ахада идиныҳәалеит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵра. Ҳтәыла аҩныҵҟа имҩаԥган ахьыԥшымра азхаҵара амш 15 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа жәпакы. Есышықәсатәи афестиваль Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит сынтәа ҷыдала иазкын Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵра. Иара аартразы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы асцена ықәыргылан. Адунеи аҿы еицырдыруа аопертә шәаҳәаҩы илзыӡырҩыртә алшара рыман агәаҳәара змаз зегьы. Аныҳәатә мшы хыркәшан Аҟәа ақалақь зырлашаз аныҳәатә феерверкқәа рыла. Нанҳәа мза аҵыхәтәантәи амҽышазы иазгәарҭоит арацәаҵхыҩ имш. Ари арыцхә инадҳәалан Тҟәарчалтәи ашахта анапхгара адныҳәалара ҟарҵеит. Ҳаҭыр зқәу ашахтиорцәа, ақалақьуаа, ишәыдаҳныҳәалоит шәыпрофессионалтә ныҳәамш. 1982 шықәса рзы арацәаҵхыҩцәа рыбзоурала ишьақәгылеит ақалақь Тҟәарчал. Шәара шәџьа иабзоураны Тҟәарчал ҿион аиндустриатә хырхарҭа иагәыцәны. Шәара шәымчала иҳауан арацәа, иҳарԥхон ҳаҩнқәа, аус руан азауадқәеи афабрикақәеи. Ааглыхра, аԥсҭазаара ахаҵара, аԥхарреи алашареи ауааԥсыра рызнагара имариоу усым, аха шәара ишәылшеит хьыӡла-ԥшала уи анагӡара. Иахьа ҳара ҳзы шәара шәҿырԥшыгоуп. Тҟәарчал иқәынхо ауааԥсыреи арацәаҵхырҭатә усбарҭеи ҳгәыӷуеит зегьы ҳаидгыланы арацәаҵхра ахырхарҭа ашьҭыхра ҳалшап ҳәа. Даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит арацәаҵхыҩ имш ныҳәа. Шәҿаԥхьа ҳхырхәоит хамеигӡаралеи фырхаҵарылеи инашәыгӡаз шәус азы, Анцәа дышәхылаԥшааит. Абас ҳәоуп иҟаҵоу адныҳәалараҿы. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аҭыжьымҭа. Иара ианылеит еиуеиԥшым аԥсуа шәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа. Ажурнал иагәылалаз акьыԥхьымҭақәа аиҳарак аиубилеитә рыцхәқәа ирызкуп. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 90 шықәса ахыҵра, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра уҳәа ирацәоуп ажурнал ианылаз аматериалқәа. Иахьатәи аамҭазы «Алашара» аларҵәара ахьынӡамоу, иҟоу ауадаҩрақәа, аихьӡарақәа ртәы дазааҭгылеит ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа. Ажурнал «Алашараҿы» ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа зегьы шамаха аус зымуц аӡәгьы дыҟаӡам, аџьабаа рбахьеит. Ари ашәхымс ихыҵноуп ҳлитература ду ишалалаз иреиӷьӡоу арҿиамҭақәа, ароманқәа, аповестқәа, ажәабжьқәа, ажәеинраалақәа, анаукатә ҭҵаамҭақәа. Ажурнал «Алашара» абри аибашьра анцоз Аԥсны убысҟан еиԥҟьеит акәымзар, шамаха 1975 шықәса раахыс номерк ҭымҵыцкәа иҟамлаӡац. Убри рхы-рыԥсы зегьы ақәҵаны ҳашәҟәыҩҩцәа абри аусԥшьа иаҿын. Ҳаргьы иахьа иахьынӡаҳалшо ажурнал «Алашара» шамахаӡакы ҳагханы ахаан ҳҭымҵыц, есымша мызкы ҳара ҳаҿҳәара, мызкы шыбжьоу ҳҭыҵуеит, иҳамоуп ирацәаны иаҳкьыԥхьуа арҿиамҭа бзиақәа. Ҳара ажурнал «Алашараҿы» акыр шықәса раԥхьа аԥыза-министр Александр Анқәаб ицхыраарала иаԥаҳҵеит апремиақәа. Ажурнал аҿы иҟоуп апоезиазы, апрозазы, акритиказы апремиа шықәсык аҩныҵҟа иреиӷьӡоу аҩымҭақәа. Ҳара иҳамоуп ажиури, маӡалатәи абжьыҭирала иалырхуеит. Убри инаԥшьны еиҭа иазгәасҭар сҭахуп, ҳара даара ҳшырхаҵгылоу, гәык-ԥсыкала ҳшырԥыло аҿар, ирацәаҩны ҳара ҳжурнал аҿы икьыԥхьуеит. Ус уҳәар ауазар, абраҟа дара рхәышҭаара рхала ирыԥшааит, рҩымҭақәа, убыс еиԥш нас аиҳабыраҿы иаҳҵаз хазы аҳәарала аҿар рҩымҭақәа рзгьы иҟоуп иреиӷьӡоу аҩымҭазы ҳәа апремиа. Тираж 500 ҳамоуп, аиашазы ари маҷуп. Иахьа ҳара аԥхьаҩцәеи ҳареи ирацәаҩны ҳаидҳәалоуп, ирыԥхьоит ҳжурнал аномерқәа зегьы. Убри инаԥшьны ҳара аинтернет аҿы, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла асаит аҿы 2014 шықәса раахыс иҭыҵхьоу зегьы-зегьы ҭаҳҵоит, номер цыԥхьаӡа иҭоуп. Аха аинтернет макьана измам рацәаҩуп, иаҳҳәап, ҳраионқәа, ҳқыҭақәа. Анкьа аибашьра ҟалаанӡа атираж 17 000 цыра ҳаман. Аԥсны араионқәа, ақыҭақәа зегьы илырҩаауан, ироуан. Иахьа раион цыԥхьаӡа 50, 50 цыра ҳшоит, араион администрациақәа рҿы инаҳгоит, нас администрациаҿы ахадара ақыҭа аиҳабцәа убра аизарақәа анрымоу, ианнеиуа ирырҭоит. Иахьа иаахҵәаны иҳәатәуп аԥсуа доуҳатә культура, ҳашәҟәқәа, ҳжурналқәа, ҳгазеҭқәа шаҟа ҳаԥхьаҩцәа рҿы инаҳго аҟара, убриаҟара даргьы ҩныҵҟала ибеиахоит. Цхыраара духоит ҳашәҟәқәа, ҳжурналқәа, анкьа аԥошьҭа шыҟаз еиԥш. Ҳгәыӷуеит, хымԥада, иахьа абри апрогресс адунеи аҿы иҟоу ҳара ҳҟынӡагьы иааины, ҳжурналқәеи ҳкьыԥхьтә ҭыжьымҭақәеи зегьы-зегьы бзиа иаҳбо ҳраионқәа рҿы, ҳаԥхьаҩцәа рҿы инеиртә алшара ҟалап ҳәа. Уимоу, сара абра араионқәа хԥа-ԥшьба роуп сара издыруа Аԥсны ашәҟәы ҭирҭақәа ахьыҟоу. Иаҳҳәап, Тҟәарчал, иахьынӡаздыруа иҟаӡам. Гагра цәашьыркыра уашьҭазаргьы узыԥшааӡом, ԥасатәи ҳашәҟәы ҭирҭақәа, ҳадәқьанқәа зегьы-зегьы адыркхьеит, ма ҽак рылырхит. Убри азы, хымԥада, ари азҵаара зегьы еицҳазҵаароуп. Аԥхьаҩцәеи ҳареи аимадара бзиаӡа ҳамоуп, ҳжурнал иаԥхьоит, ҳжурнал гәык-ԥсыкала изҭаху рацәаҩуп, аҭел иаҳзасуеит, аинтернет аҿы дареи ҳареи аимадара ҳамоуп. Абыржәы абри ажурнал, нас аҵыхәтәантәи аномерқәа ирну иаҳҳәап, вот, Шьазина Џьапуаԥҳа «Лымшынҵақәа», аибашьраан лара даара аџьабаа лбеит, абри аӡӷаб «Лымшынҵақәа» акьыԥхьра ҳаҿуп, ауаа ианырба, нас аҭирҭақәа рҿгьы иқәуп, зехьынџьара нас ҳнапы ахьынаӡо инаҳгоит, аха аредакциақәа рҿы инеиуеит, абааԥсы, абри номерк шәхашәалозар ҳәа, ирацәаҩны инеихьоу рацәаҩуп. Уимоу, ҳҳәап, Алықьса Гогәуа «Имшынҵақәа» анаҳкьыԥхьуаз, ажурнал «Алашара» иакьыԥхьит Гогәуа «Имшынҵақәа» зегьы, макьана шәҟәны иҭымҵӡац, ажурнал «Алашароуп» изнылахьоу. Ҳҳәап, Баграт Шьынқәба «Имшынҵақәа» даара акыр шықәса инханы иҟан, убри имаҭа Леуан Миқаа иаҳзааиган, «Амшынҵақәа» зегьы-зегьы ҳкьыԥхьит. Иара убас аибашьра далагылан ҳашәҟәыҩҩы бзиа Џьума Аҳәба, Очамчыра, нас шәа ижәдыруеит, аӷа инапаҵаҟагь дыҟан, дааныркылт, убри «Имшынҵақәа», Сарион Ҭаркьыл Аҟәа далаханы дыҟан, «Имшынҵақәа», абарҭ зегьы иахьа аибашьра даараӡа изныԥшуа, абри уаҵәы игылоу ҳҿар абарҭ ашәҟәқәа, абарҭ амшынҵақәа, абарҭ аповестқәа ирыԥхьан иҟазар, Аԥсны иҟаз зегьы асаркьа еиԥш ианыԥшуеит абарҭ аҩымҭақәа, абарҭ рдырроуп уаҵәгьы луаҿар. Сынтәа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла 90 шықәса хыҵуеит. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ҳаԥсуа интеллигенциа рроль даара иӷәӷәоуп ҳаԥсуа жәлар рышьақәгылараҿы. Хықәкы хадас иҳамоу ҳаԥсуа литература ҳаԥсуа жәлар рҿы анагара, ибзиан дырдырра, уаҵәы игылоу аҿар дырҵара. Абра ажурнал «Алашара», нас иаԥхьан ишеибаҳҳәаз еиԥш, аибашьра иазку рҿиамҭақәа рацәаны иануп. Еиҭах исазааҭгылар сҭахуп, абри ажурнал «Алашараҿы» акыр шықәса аредактор хада ихаҭыԥуаҩыс аус иуан Аԥсны жәлар рпоет Витали Амаршьан. Витали Амаршьан аибашьраан иҷкәын заҵәы дҭахеит. Иахьа ажурнал ианаҳҵоит Витали Амаршьан иҷкәын изкны ииҩхьаз ажәеинраала. Иахьӡуп иара «Амра анҭашәоз». Амра анҭашәоз сыԥсац ҭашәарцаз, маҷк иааҭгылан исзыԥшит, сыԥсҭазаара зынӡа ишшәарҭаз, сцәа ианырын, сааилашит. Мап ацәыскит амра ацамҭаз, иаулакгьы сҽынсырхеит, нас дырҩегьых ҿыц ашамҭаз, амра ангыла иаасҿаҷҷеит. Ус дырҩегьых сааргәыбзыӷит, сгәыднакылеит сԥеицымхәрас, еимгеимцарак схы ааихсыӷьит, амра сеигәырӷьеит хәыҷҵас. Иахьцоз сашьҭалт, нас сымԥшыкәа, сацҭашәаҵәҟьарц ианҭашәо, аха дырҩегьых са смышьҭыкәа наҟ инӡаалеит еикәаԥхо. Ас сыгәжәажәо сшылакҩакуаз, шьарда аамҭа инаскьеит, аҵх дуӡӡагь сышгәаҟ-гәаҟуаз, ҿыц иҟьаҟьаӡа иаашеит. Ишгылац еиԥш амра ангыла, сеиҭаԥылеит уи ҩаԥхьа, сеиҭагәыднакылт гәыблыла, сеиҭааннажьит хәылбыҽха. Шьҭа есҽаргьы ҳаиқәшәалароуп, сԥа сахьишьҭоу изҿыҭуа, ес-иԥслакгьы ҳрыцыԥслароуп, ҳрыцилароуп ес-ииуа. Ҳаԥхьаҩцәа, ажурнал аԥхьаҩцәа, Аԥсны жәлар зегьы, ҳаԥхьа ишьҭоу иааираны иҟоу аныҳәа ду, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 30 шықәса ахыҵра, шәыдаҳныҳәалоит, ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, ахаан азыҳәа ҳажәлар ирхьчаз, ҳҵеира ирхьчаз аԥсадгьыл Аԥсны шәаԥшәыманы Анцәа шәҟаиҵааит. Ари адгьыл иқәынхо ауаа зегьы ирымазароуп еицырзеиԥшу алшарақәа. Аха аԥсҭазаара иаҳнарбоит уи ус шакәым. Аӡә изы аныҟәара уи есҽнытәи баша усзар, даҽаӡә изы шьаҿак аҟаҵара џьашьахәык иаҩызоуп. Иҷыдоу ахәыҷы Адриан, даниз иан Ирина Розио исыхьзеи ҳәа агәырҩа лцәалымҭеит. Уи лыҷкәын дивагылеит егьырҭ ахәыҷқәа реиԥш аԥсҭазаара бзиа иоурц азы. Лхәыҷгьы дицхрааит, лԥышәагьы егьырҭ ирымалдеит. Ирина Розио лыбзоурала Гәдоуҭа ақалақь абар уажәшьҭа фышықәса иреиҳаны зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа аус рыдуларазы ацентр «Асаркьал» аус ауеит. Ан афырԥҳәызба иҿырԥшыгоу аӷәӷәареи ауаҩреи аазырԥшуа илызкуп Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭа. Адриан, иара данҭырхуа маҷк бзиа ибом. Аҳәара ҟаиҵеит инамцхәны даҳмырбарц. Игәаҳәарақәа ируакуп Лондон имҩаԥысуа Уимблдон аҭаара. Ишеилышәкааз ала, аԥқьаҭымпыл бзиа ибоит, иагьҽазыҟаиҵоит. Аха еснагь ус иҟамызт ишьапы дықәгыларц азы, иҭаацәеи иареи амҩа хьанҭа ианысыр акәхеит. Адриан дании изықәдыргылаз адиагноз, ажәҩан лаша еиҟәзырԥаз, адыд мацәыс иаҩызахеит. Иан Ирина Розио еилылкаауан ачымазара закәыз, аха дақәшаҳаҭмызт ахәыҷы изыԥшу ҳәа аҳақьымцәа иларҳәоз. Что самое страшное в жизни, как вы думаете? Вообще, чего человек боится? Боится он потери близких и болезни, да? И это происходит, когда ты этого не ждёшь, да? И ты не готов никогда к этому. Поэтому, когда я столкнулась, было очень тяжело, и это перевернуло мою жизнь абсолютно. Ну, находились силы, находились силы и находились пути решения, да, этих всех задач. И всё это я как вот выискивала всё, конечно, это путь такой. Ахәышәтәырҭақәа, анализқәа, агәаҭарақәа. Уи ала иалагон рымш. Ахәыҷы изҳауан, аха иԥсҭазаара аиӷьтәразы аангылара ҟаломызт. Аус идызулаша аспециалистцәа рыда алҵшәақәа зеиԥшрахоз дырын. Усҟангьы лхаҿы иааит Гәдоуҭа ақалақь аҿы зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа аус рыдуларазы ацентр аԥҵара. Лидиа иадгылаз маҷҩымызт, араион аҿы уи аҩыза ацхыраара зҭахыз аҭаацәа рацәахеит. Я не понимала до конца, что и как это всё будет обстоять, но я точно понимала, что польза от этого будет большая. Ну, в первую очередь, речь шла обо мне, да, и моём сыне, поэтому я стратегически не размышляла, как это будет и что. Мы просто понимали, что остро в Гудауте нужно помещение, что нужно взаимодействие, коммуникация. Всё это нужно налаживать, детей нужно выводить из их образа жизни маломобильного, в домашних условиях их надо выводить, их надо социализировать в первую очередь и приобщать к общественной жизни, к социуму. 2016 шықәса рзы ацентр асаркьал ашәқәа аатит: акәашаратерапиа, ахәмарра, арт, аԥслымӡтерапиа, аԥсихологиатәи, ацәанырратәи хыдҵақәа рыӡбара алзыршо асенсортә уада, ахәышәтәратә бҩарҵәыра уҳәа ахәыҷқәа ироуеит ари ацентр аҿы. Дрымоуп аԥсихолог, алогопед, амассажҟаҵаҩы. Аус рыдырулоит зҩаӡара ҳараку, зус бзиа избо, аԥышәа ду змоу аспециалистцәа. На основании рекомендаций доктора у нас есть специалисты. Это развитие физическое, это лечебная физкультура и массаж. И интеллектуальное развитие, конечно, тоже. Это психолог, логопед, дефектолог, арт-терапия. Мы пробуем и сенсорную комнату, она у нас есть, чудесным образом действует на ребят, которым трудно концентрировать своё внимание и вообще с чего-то начать, да, мы начинаем с этой комнаты, где мы можем на какую-то часть времени, пусть даже на маленькую, занять ребёнка и отвлечь его от собственного какого-то гиперактивного состояния. Уи адагьы ара еиҿыркаауеит еиуеиԥшым арлахҿыхратә ныҳәақәа, уи еиднакылоит згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәеи рҭаацәеи. Бжьышықәса ирылагӡаны ацентр иаднакылахьеит 92-ҩык ахәыҷқәа. Аха ас еиԥш ацхыраара зҭаху араион аҿы акырынтә еиҳауп. Еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны аҭаацәа иааргом. Реиҳараҩык ирҭахӡам рхәыҷы дшычмазаҩу алацәажәара. Изааӡарызеи, иҟоуп иацәыԥхашьогьы. Убри аан ирцәыӡуа аамҭа ахарҭәаара уадаҩхоит. Конечно, есть дети, которые до сих пор не посещают центр, ну, в силу ряда обстоятельств, страхов родителей и невера в какое-то улучшение и так далее. Некоторые не принимают диагноз и не согласны с ним, и противоречат ему до такого периода, когда уже мало что можно сделать. До точки невозврата. Да, да. И потом мы получаем абсолютно несоциализированного человека, не приспособленного к социуму, с невозможностью профориентации и, как правило, остаются без попечения родителей, ну, в силу ряда обстоятельств, кто-то уже не может ухаживать за ребёнком, теряются силы, здоровье, и этот человек уже взрослый становится обузой для всех. Асоциум ахәыҷқәа ргәабзиара аҷыдарақәа ирхырҟьаны ианалухәдаауа ыҟоуп, еиуеиԥшым адиагнозқәа, рылшарақәа ԥнакуеит. Ҳаамҭазы асоциум ахәыҷқәа ргәабзиара аҷыдарақәа ирхырҟьаны ианалухәдаауа ыҟоуп, еиуеиԥшым адиагнозқәа, рылшарақәа ԥнакуеит. Ҳаамҭазы уи проблема дуны иҟоуп иҷыдоу ахәыҷы иахьизҳауа аҭаацәарақәа рзы. Ацентр «Асаркьал» ахыдҵақәа ирхадароуп ахәыҷқәа рсоциалтә шьцылара аҳаракра, рдунеихәаԥшышьа аԥсахра, ахәыҷы иԥсҭазаара ахаҭабзиара аиӷьтәра, аха шьаҿак еихганы уаангылар ауам, еиԥмырҟьаӡакәа аусура, усҟан ауп алҵшәақәагьы аныҟало. С появлением особенного ребёнка ты становишься страером. Это ты бежишь эти марафоны, бежишь, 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 им нет конца. То есть нет такого, что ты вот добежишь и всё. Нет, ты бежишь постоянно. И я надеюсь, что я вот так же красиво буду его бежать и дальше, а рядом будет так же красиво бежать мой сын. Какие бы ограничения ни были, какие бы ни были сложности. Не имеет права, это должно быть законодательно, что родитель должен обеспечить образованием, медицинской помощью и так далее. Закрывать его дома и говорить, что это мой ребёнок, и он особенный, и я... Ну, по сути, я приравниваю это к лени. Знаете, когда можно развить некоторые способности, которые помогут ему самому, он же личность, он же не чья-нибудь собственность. Ему надо дать возможность. Адриан уажәшьҭа 19 шықәса дырҭагылоуп, аҵараиурҭа дҭоуп, уимоу, аусурҭа иԥшаахьеит. Ажәакала, дшьақәгылеит. Ауаҩы ихәыҷ иахь имоу абзиабара иалнамыршо егьыҟам рҳәоит. Урҭ ажәақәа дырҵабыргуеит Ирина Розио илылыршаз. Илымаз агәрахаҵареи ачымазара ацәымшәареи, лхәыҷы иԥсҭазаара аԥсахразы агәазыҳәареи ирылҵшәахеит ацентр аартра. Эта маленькая идея, она вот вспыхнула, и вокруг неё она обрастает идеями, кто-то дополнение, и всё, получается что-то такое очень хорошее и результативное, самое главное. Мы же работаем все на результат. Нам важен результат, не просто какое-то действие, которое происходит здесь и сейчас. Да, сегодня мы там, кто-то учится писать буквы, кто-то учится даже просто играть, да. Я вижу небо, я вижу звёзды, живой. Спасибо, что я жив, спасибо за мой путь, дарованный тобой, начертанный тобой, продуманный тобой. Я трачу время зря, прошу, прости меня, прошу, прости меня. Арахь иныҟәо ахәыҷқәа рдиагнозқәа еиуеиԥшым, аха еидызкыло акауп: аԥсҭазаара абзиабара, уаҵәтәи амш ацәымшәара. Уи ирзеиӷьаҳшьап илак-ҩакуа аҭаацәагьы. Сима Аргәынԥҳа, Адам Рџьениа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Нанҳәа 28 рзы ақьырсиан иашахаҵаҩцәа иазгәарҭоит Анцәа Иан Ацқьа Мариа лылацәеиқәыԥсара амш. Ацқьа Мариа лылацәеиқәыԥсара амш ақьырсиан иашахаҵараҿы ихадоу аныҳәақәа 12 ирхыԥхьаӡалоуп. Аныҳәа аҽны ихыркәшахоит ҩымчыбжьа ицоз ачгара. Ари амш аҽны ауахәамақәа рҿы Анцәа имҵаныҳәарақәа мҩаԥысуеит. Алыԥсаа дызмоу аԥсуа қьырсиан ҭаацәарақәа ракәзар, аишәа дыргылоит аҿамаҿа ықәҵаны. Ари аныҳәа ииашан азгәаҭареи иара аҷыдарақәеи ртәы дазааҭгылеит архимандрит Абдарат Дбар. Ишдыру еиԥш, уажә иахьа ҳзлацәажәо аныҳәатәы ҳҳәозар, Нанҳәа. Ҳәарада, ари ақьырсианра иарҿиаз аныҳәоуп. Избанзар, арыцхә иара зықәшәо, ишыжәдыруа еиԥш, нас уажәтәи аамҭа ҳазҭагылоу азыҳәан иахьатәи арыцхә иаҳархәо, ҳазну Нанҳәа мза 28, уи асовет мчы аамышьҭахь ицәырҵыз ауп, избанзар абри 28-тәи амш ҳазну амза, ареволиуциа ҟалаанӡа, асовет мчы акалендартә реформа ҟарҵаанӡа, убысҟан Нанҳә 15 акәын. Уи азыҳәан анҵамҭақәа зегьы рҿы иаҳахәаԥшуазар, 19-тәи ашәышықәса, насгьы иаҳҳәап, Дмитри Гәлиа 1919 шықәса азыҳәан раԥхьаӡатәи аԥсышәала иҭыҵуаз агазеҭ Аԥсны аҟны иниҵеит, ҳара аԥсуаа ныҳәс иҳамои ҳәа абыс, нас анҵамҭа убра Нанҳәагь дазааҭгылоит, убраагьы иарбоу арыцхә 15-уп, ааи. Уи азыҳәан иаҳзыӡырҩуагьы ирдыруазар сҭахуп, ишәцәеиламгалан. Иара амш Нанҳәа арыцхә 15-уп. Амала акызаҵәык амни ареформа иҟалаз анаҩсан, убри ажәытәла 15 зықәшәоз иахьатәи 28-уп. Аха иуҳәар иашаӡам 28 арыцхә абри амш ныҳәа иарыцхәуп ҳәа. Абри аҷыдара раԥхьа сазааҭгылар сҭахуп. Нас абас еиԥш иҟоу арыцхә ианақәшәа, ҳазҵаара ҳазцәырымҵуа избан? Даҽа мшык изақәымшәеи? Ааи. Избанзар, ҳара нас, ишыжәдыруа еиԥш, ажәытә ҭоурых дуӡӡа змоу жәларуп, динхаҵара, адунеи зегьтәи адинхаҵарақәа зхысыз апроцессқәа зегьы ҳаргьы ҳархысит. Еиҳараӡакгьы Византиа амч анамаз, убысҟан ишьақәгылаз аныҳәқәа ируакуп абри Нанҳәа. Сара абри иаҳа еилыскаауа саналага, анҭыҵ егьырҭ ажәларқәа иаҳзааигәоу, Ашьамтәылоума, Еллинцәа роума, абарҭ хәыҷык инҭысҵаа, уамашәа избеит, адунеи зегьы, еиҳараӡакгьы мрагыларатәи ақьырсианра, ажәытә қьырсианра ахьыҟоу, амшаԥи нанҳәеи даараӡа иршьоит. Амшаԥи қьырсеи акәӡам. Ҳара аԥсуаагьы ус иҳамоуп. Убыс рҳәоит аеллинқәа иахьагьы, ҳара ҳзыҳәан нанҳәа ари аԥхынтәи амшаԥы ҳәа иашьҭоуп. Убыс инарҭбааны иаԥылоит, зегьы ақалақь иалҵны рқыҭақәа рышҟа ицоит, насгьы еиҵыхны аныҳәа дуӡӡа даараӡа пату ақәҵаны имҩаԥыргоит. Изхысҳәаауа, ҳара нас асовет мчы аныҟаз иаҳзааигәаз аурыс қьырсиан ракәын, уи уиаҟара ус ианыԥшӡом ари аныҳәа, урҭгьы аԥылоит, ҳәарада, нас даргьы аныҳәарҭақәагьы рымоуп, аха егьырҭ ажәларқәа, абри ҳа ҳаздыз, ажәытә культура ныҟәызго ҳаздыз ақьырсиан жәларқәа ишныҟәырго еиԥш иныҟәыргаӡом. Ишыжәбо еиԥш, иара зыдҳәалоу Анан Мариа лылацәа еиқәԥсара. Абри Анан Мариа анаҳҳәогьы, Мариа, нас уи иара анҵамҭақәа, жәытә нҵамҭақәа руак аҟны иаанханы иҟоу лыхьӡоуп. Аха егьырҭ анҵамҭақәа жәытә аҟны иара лара дызлацәажәозгьы, Қьырса дызлацәажәозгьы абызшәа, арамеи бызшәа ҳәа ҳзышьҭоу, Мариам ҳәоуп лыхьӡ шыҟоу. Абри ахьӡ ҷыдала инкыланы ирыман ҳашьцәа адыгаа, амшын аҟәараҟны инхоз, иахьа иқәӡаахьеит, нас амҳаџьыр иахҟьаны ижәдыруеит. Избанзар, Тедбу де Марини, Џьеимс Белл рынҵамҭақәа 19-тәи ашәышықәса аԥхьатәи азбжаз ианырҵаз ишьахәу анҵамҭақәа, убра ашәагьы анырҵеит дара, лара илызкны ҳашьцәа адыгаа ирҳәоз. Уи анаҩсангьы убра Лиулиа ҳәа дыҟан, дара раамышьҭахь хәыҷык ихьшәаны инҵамҭақәа ыҟоуп, убригьы иазгәеиҭоит, убри аҽны адыгаа амца иахыԥон. Ижәдыруеит, иахьа абжьыуаагьы амца иахыԥоит, ааи. Абарҭ зегьы рыҟны иазгәаҭоу акоуп, аԥсуаа абри аныҳәа здырҳәалоу Анан Мариа лылацәа еиқәԥсара. Насгьы Шиллинг ҳәа дыҟан, еицырдыруа аетнограф ду, асовет етнограф, убысҟан нас 30-тәи ашықәса рзыҳәан асовет мчы убыс адҵа рырҭеит аҵарауаа, абарҭ ажәларқәа иаанханы иҟоу зегьы рдинхаҵара иадҳәалоу зегьы анырҵарц, нас асовет мчгьы ҿагыланы ақәԥара мҩаԥыргартә еиԥш иаҳҳәап. Абри инҵамҭақәа даараӡа акрырыҵаркуеит, избанзар аҭҵаара анаҩсангьы иара ихала дааны, ила иабаны ианиҵаз роуп. Убри иаханиҵаз убыс еиԥш иҟоуп ахәҭа, «Христианские праздники абхазов» ҳәа. Убри ахәҭаҟны иаирбоит амшаԥы, Қьырса, нанҳәа. Уи азыҳәан аҵара аганахьалагьы, аҭҵаара аганахьалагьы узнеиуазар, иахьа уажәраанӡа ажәытә нҵамҭақәа иҳамоу, ажәытә аҿатә аамҭа, асовет аамҭа, нанҳәа қьырсиан ныҳәала иарбоуп. Ҵакатәы ҳҳәозар, ҳәарада, нас, Анцәа дзыхшааз аԥҳәыс лаҳаҭыр даараӡа иҳаракын ақьырсианра, ажәытә қьырсианра, аҿатә қьырсианра, иахьатәи ақьырсианрагьы. Насгьы лара лылацәа еиқәԥсара, абригьы ҷыдара ацуп, избанзар ҳара иаҳҳәаӡом лыԥсра. Избанзар адинхаҵараҿы, ақьырсианрагьы аԥсылманраҿгьы убыс иҟоуп, аԥсра ҳара ҳахәаԥшуеит абри ауаҩԥсы дыцәан даҽа ҿыц ԥсҭазааразы иҿыхра ҳәа. Изхысҳәаауа, лылацәа еиқәԥсара, абри аныҳәа ҳаԥылоит. Уи азыҳәан аганкахьала зынӡа иныҳәоуп ҳәагьы узыҳәаӡом. Ишеилышәкаауа еиԥш, избанзар, нас, ауаҩԥсы идунеи ианиԥсахуа усоуп ишыҟоу, аха ақьырсианраҿы убыс иҟоуп. Анан Мариа лоума, ацҳаражәҳәаҩцәа роума, ацқьацәа роума, дара рымш ныҳәас иаҳшьо ианԥсыз аҽноуп, ианиз акәӡам. Избанзар, рыԥсрамш ари наӡаӡатәи аԥсҭазаара ашҟа аиасра ҳәа иԥхьаӡоуп. Аныҳәа ахьӡ атәы ҳҳәозар, нанҳәа. Иаанханы иҟоуп ҳара ҳҟны, нас, Дыдрыԥшь ныха алԥха ҳамаз, убри убыс иахьӡын, Дыдрыԥшь ныха, ан Аԥсныха. Дыдрыԥшь игылоу аныха ақьырсиан ныҳәарҭа, анан лылацәа еиқәԥсара иазку. Аха абас иԥшӡаны, аформала иаанханы иҟоуп Дыдрыԥшь ныха, ан Аԥсныха. Уи акы. Ҩба, аҵас ақьабз атәы ҳҳәозар, аԥсуаа ҳара иҳамоуп, нас, убас иҟоуп адунеи зегьы аҿы. Ҳәарада, нас, ақьырсианра ныҟәызго ажәларқәа зегьы ихаҳҵо акоуп. Иахьатәи аныҳәагьы налаҵны. Аха аҵас ақьабз аҟны аҷыдарақәа рацәоуп, еиԥшӡам, насгьы ажәларқәа зегьы рхатә ҷыдарақәа алыргылон, нас дыр иахьынхоз, рхәыцра иныҟәыргоз акультура зҳәаз, убригьы аланагылон. Ҳара аԥсуаа иҳамоуп аҷыдарак, егьырҭ ақьырсиан жәларқәа рыҟны иаҳԥымло, ҳакәша-мыкәша иҟоу ақырҭцәа роума, аурысқәа роума, иара еллинцәа роума, жәытә еллинцәа роума, ихаҳԥымло. Уи зхысҳәаауа убри ауп, Еллинтәылан нас аҵара анысҵоз исазҵааит, нанҳәа аҿы абыс ҳаидтәалан ауаа рацәаны, аԥшьаҩцәа, нас амитрополитцәагьы зегьы ихеизаз аныҳәа дуӡӡа ихаԥылоз, убра срықәшәеит, нас аишәа ҳахьтәаз исазҵааит, абри аныҳәа шәара шәҟны ҷыдарас иамои ҳәа. Убыс расҳәеит, ҳара, сҳәеит, аԥсуаа ҳҟны аишәа ҳаргылоит. Абри анҵамҭақәагь срышьҭалахьеит. Андреи Чочуа игәалашәарақәа, нас ибзиаӡаны агәалашәарақәа, анҵамҭақәа аанижьит, убра адинхаҵараз ииҳәо даара ҵакы рымоуп, нанҳәгьы дазааҭгылоит. Аишәа ргылара убыс иҟарҵон, нанҳәа аҽны, нас анан Мариа лылацәа анеиқәылԥса, луда анылԥсах, ус анакәха, дара нас аԥсцәагьы ргәаладыршәон. Нас усҟан иахьеиԥш аҩнқәа ҳамаӡамызт, ишыжәдыруа еиԥш. Иаҳа ихадаз ауаҭах аҟны абра аишәа дыргылон, ирыцәԥсхьаз, ирзааигәаз, нас уи нас зегьы ргәалашәара, аишәа ргылаз зегьы рзы иуадаҩуп, аха ан, аб, аиашьак ҭахама, аиаҳәшьак ҭахама, анду, абду зҳәаз еиԥш, ирызкны аишәа дыргылон. Акызаҵәык, егьырҭ аишәа ргыларақәа изреиԥшымыз, аҿамаҿы, абри аамҭа азыҳәан иҟалоз аҿамаҿы еиҳараӡак ажь, иҟоуп иара ақьырсиан рҟагьы анҵамҭақәа, афбатәи ашәышықәса азыҳәаны абри ажь аԥшьаҩы дыхныҳәаратә еиԥш ианбанарго ҳәа амш шәахәаԥшуазар, иахьа аҽеиҭакра ҳәа ҳазҿу ауп, ҳазну амза 19 рзы, аха жәытәан нанҳәаз акәын ианнаргоз. Уажә иаҳҳәап, Чочуа ишаниҵо еиԥш, нас аҭаацәараҟны иара еиҳабыз иакәын иныҳәоз, абри бзиала шәаабеит ҳара ҳәаны, аишәа иҳархиаз шәахатәы ҳара ҳәаны, дара игылаз зегьы рхылԥақәа аархыхны, ҿымҭӡакәа, егьи агымхарагьы 10-15 минуҭ ҿымҭӡакәа игылан, абарҭ аишәа ихатәоуп ҳәа иԥхьаӡаны. Нас инаскьаргон. Акызаҵәык иазгәасҭар исҭаху, нанҳәа азыҳәаны абас еиԥш иҟоу аишәа ргылара ацәымза дыркӡом, анышәынҭраҟны инеиӡом. Арафгьы хырҵаӡом. Избанзар, ари аишәа ргылара иахәаԥшӡом аԥсцәа рзы иҳаргыло аишәа аиԥш мацара. Ари аишәа ргылара иахәаԥшуеит ныҳәк аҳасабала, анан Мариа лылацәа еиқәԥсара аҳасабала, насгьы иҳацәцахьоу ларгьы лыдунеи анылԥсахыз амш анакәха, иҳацәцахьоугьы надгыланы абри аныҳәа аԥылара. Убри аҟнынтә ирцәеилымгар сҭахуп иаҳзыӡырҩуа, ари аԥсцәа рзы аишәа ргылара мацара акәӡам. Ари аԥсцәа рзы иақәнаго аҵас ақьабз аҟаҵара мацара акәӡам. Ари нанҳә аныҳәа, иара ахаҭагьы иҳәоит нанҳә аныҳәа аԥылара иҳацәԥсхьоугьы нҳадкылон. Иҟоуп абас анҵамҭа, жәытә анҵамҭа, абра сара иаазгеит, ихы иаирхәоит еицырдыруа италиатәи ашәҟәыҩҩы Умберто Еко ироманқәа руак, нас ишыжәдыруа еиԥш, ари ҭоурых мацарала иҭҵааны иаԥызҵоз дыруаӡәкуп, Баудолино ахьӡуп, абра ахы амоуп, «Баудолино в темноте Абхазии» ҳәа анҵамҭа ыҟоуп. Абри санаԥхьа, нас, аинтерес сызцәырҵит, избан «в темноте Абхазии» абри абас изаниҵо ҳәа. Исԥшааит абас еиԥш иҟаз анҵамҭақәа ихы иаирхәоз, нас ахҳәаа аҟынгьы иарбоуп. Џьон Мадивил ҳәа дыҟан, «Иныҟәарақәа» ҳәа ахьӡуп анҵамҭа, 14-тәи ашәышықәса абжьаразы иаԥҵаз. Убра убыс аҳәоит, ныҟәаҩык Аԥсны дықәнагылеит, уамашәа ибеит абри алашьцара хаԥаны ишыҟаз Аԥсны, изыхҟьаз ҳәа ииҳәо убриоуп, уи нас хәыҷык амифологиа ацуп, ҳәарада, аџьамқәа, иахьатәи иранаа аперсқәа, аамҭала Аԥсны ианақәла, ақьырсианра рҭахара рхы иазыркит. Убыс ианыҟала, ақьырсианцәа шьамхнышгылан Анцәа иҳәеит, ԥсыхәа амазар ҳаиқәырха. Убысҟан абас еиԥш, ишԥашәасҳәари, анаҟә еиԥш, алашьцара еиԥш иаархаԥан, ихцо рзымбо аџьамқәа ықәхеит, убри аахижьҭеи аԥсуаа ирҳәоит, есқьынагьы ҳаҳауеит, аҽа бжьы, арбаӷь абжьы, ауаа рцәажәара абжьы, абарҭ анаҟә зхаԥаны, алашьцара зхаԥаны иҟоу аџьамқәа дара ахьынхо, дара убаӡом, аха рывараҟны иҟоуп ҳәа. Абри зысгәалашәаз убриоуп. Макьана уи шьақәырӷәӷәаӡам, аха сгәаанагарала иадҳәалазар ҟалап нанҳәа азыҳәан аӡырҩра. Ааи, хымҩак, нас, хаз-хазны иҟоуп, иаҳҳәап, џьара анҵамҭақәа рҿы иарбоуп быжьмҩак ахы ихагылоу ҳәа. Хымҩак ахы ихагылоу. Абри атрадициа, аӡырҩра, нанҳәа азыҳәаны, нас џьара ԥсрак ҟалома рдыруан, нас аӡә ибжьы раҳама, уарданы иасны ицама, уи иахьеиԥш исгәалашәоит. Ааи, ааи. Абри зегьы абжьаратәи ашәышықәса азыҳәан Италиантә иааз ахәаахәҭыҩцәа Генуагьы Венециагьы ҳтәыла ианықәнагыла, иаҳзааргаз нанҳәа иадҳәалоу рацәоуп. Карло Сирена ҳәа дыҟан, уи 19-тәи ашәышықәсазы ауп даназаа, ланҵамҭақәаҿы иазгәалҭоит, абри Анан Мариа аԥсуаа рҿы лшьара, ари ҳара акырӡа иаҳзааигәоуп Италиа. Насгьы лҳәеит, сара сахьынтәааз избахьоу, сыла иабахьоу аҵас ақьабз ара исԥылаз рацәоуп ҳәа, абригьы азгәалҭеит. Уи азыҳәаны, шәара шәахәаԥш, иахьатәи аныҳәа шаҟа ган рацәамоу, шаҟа аҵаулара ацу, насгьы шаҟа макьаназы ҳара иаҳзымдыруа анҵамҭақәа, иҭҵаам анҵамҭақәа шаҟа иҵегь ҳазцәырнаго, абри зегьы ҳазхәыцыр бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ҳазыгьежьыр сҭахуп иара аханатә ишыҟаз. Сара аҳәара ҟасҵоит, абас еиԥш иҟоу аныҳәа аныҟоу, аишәа аргылара аныҟаҳҵо абри иахьатәи амш азыҳәаны ишақәнаго ианыҟаҳҵо, ари ҳхымҩаԥгашьагьы иақәнаго ацзар ақәнагоуп ҳәа сара исыԥхьаӡоит. Иаҳбалак ҳәо, аишәа ҳахатәаны, саҭамыз иақәнагамкәа рыжәтә ыжәуа, иақәнагам алаф ашҟа уи ианаганы, мыцхәы арыжәтә уҽадцаланы, абри зегь ҟаҳамҵап сшәыҳәоит, иаҳзыӡырҩуагьы, иара шақәнаго, ишарбо, қәнагала ари адинхаҵара иадҳәалоу ныҳәоуп, иара аныҳәа анаҩсангьы, аныҳәаҿа анаҳҳәо аамышьҭахьгьы, иаҳхаҳмыршҭыр сҭахуп, Анан лныҳәа анакәха, Анан Мариа, Мариам лныҳәа анакәха, раԥхьаӡа иргыланы аныҳәаҿа анаҳку, нас аишәа ҳанахатәоу, ара ҳгылаӡом, аҷыдарагьы ацуп, ҳанахатәоу ари лара илызку ауп аныҳәаҿа. Нас уи ԥасанџьи рҳәон дара адыгаа, ԥасанџьи, уигьы лара илыдҳәалоуп. Нас иҳацәԥсхьоу, нас шәааи заҳҳәаз, абригьы нас рныҳәаҿа, рынарцә бзиахааит ҳауп иаҳҳәо, избанзар, ҳныҳәаԥхьыӡ рҭахуп даргьы рыԥсы ҭынчхара азыҳәан. Нас, ҳәарада, нас инаскьоу ауаҭахара иҳацәцахьоу роума, аибашьра аҵыхәтәантә иаан иҳацәцаз роума, аха абарҭ роуп изыдҳәалоу аныҳәаҿақәа, ҳәарада, нас Аԥсны ҳныҳәоит, ҳадгьыл ҳныҳәоит, избанзар, абарҭ рызегьы ҳадгьыл иамадоуп. Ара иҟоу ҳгәалаҳаршәо ҳадгьыл иамадоуп. Абарҭ анаҳҳәо, исҭахуп сара адуцәа, ахәыҷқәа ирыдтәалоу ирарҳәарц, ан, абду дусҭаз, рыԥсҭазаара аҟнынтә иргәалашәо ихшыҩрҵагоу хҭыск, избанзар, иахьа абри ҳцәыӡны ҳаҟоуп. Аҿыц аамҭазы сара нас саргьы снаиааиуеит, избоит, игәныскылоит, анҵамҭа ҟасҵоит, аишәа дыргылоит рызегьы ртелефонқәа кны, агаджетқәа кны, аинстаграм ҳҭатәоуп, аишәа асахьа ҟаҵаны Инстаграм аҿы иҭаҳхуеит, даҽакы асахьа ҟаҵаны, насгьы шәахәаԥши, сара шаҟа мазара сымоу аишә исыргылаз шәахәаԥши, иузымфо аишә ықәҵаны, абыс иҟаҳамҵап. Абраагьы хәыҷык аҽынкылара аҭахуп. Нас иааиуа аныҳәазы аишәа аргылара аныҟалагьы, арыцхә 28 рзыҳәаны, аду дҩагыланы убыс иҳәароуп. Дадраа, иҟоу жәдыруама? Сшәыҳәоит, 2-3-4 сааҭ шәтелефонқәа сыла иамбо шәнахәаны инышьҭаҵаны, ара шәааскьаны, шәнагыл аԥхьа, иахынӡахәҭоу ҳнеидтәаланы, аишәа акәша-мыкәша ҳнатәаны, аишәа аргылара ахынӡыцо, нас анаҩсан ҳанеидтәалогьы, аӡәы заҵәык џьа уцаӡом, абра ҳааидтәаланы иақәнаго ҳәаны, иаҳгәалаҳаршәаны, аныҳәаԥхьыӡгьы ацҵаны, аныҳәагьы атәы ҳгәалаҳаршәаны, абас иҟаҳҵап ҳәа ҳамҳәакәа, уаҵәы ԥеиԥш ҳаура ҳаҟаӡам. Арҵага аганахьала, аԥсҭазаара, ҳаԥсҭазаара арҽеира аганахьала, избанзар иаҳцәеиԥхьеит зегьы. Сшәыҳәоит, еиҳараӡак аҭакԥхықәра зду аиҳабцәа шәоуп, ахәыҷы аиҳаб иҟаиҵо иибоз ауп иаргьы иҟаиҵо. Абра ҳазхәыцны, пату ақәҵаны ишақәнаго ҳазнеины иҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Хәыҷык, нас, сажәа ӷьазаргьы гәыбӷан сышәымҭан, аха аӡәгьы иҳәарами, усоума ишыҟоу, аӡәы иҳәарым. Нас аҵыхәан, ақьырсианцәа, нас, ақьырсианра ныҟәызго шәзы исҳәар сҭахуп, еиҳараӡак, нас, ишыжәдыруа еиԥш, иара аишәаргыларагь ҟазҵо ақьырсианцәа роуп. Бжьуаа рҟноума, Бзыԥаа рҟноума, усоуп ишыҟоу. Аха аишәаргылара аҟнынӡа ҳара уи аҽны иҳамоуп аныҳәарҭақәа рҟны аныҳәара. Аԥсны, ишыжәдыруа еиԥш, 200 қьырсиан ныҳәарҭа ықәгылоуп. Аха иҟоуп ихадоу убарҭ рыбжьара, ихадоу рыбжьара иҟоуп нанҳә иазку аныҳәарҭақәа. Ишыжәдыруа еиԥш, Лыхны аныха, Лыхны аныҳәарҭа ари нанҳә иазкуп. Ишыжәдыруа еиԥш, Мықә аныҳәарҭа нанҳә иазкуп. Ишыжәдыруа еиԥш, Дранда ажәытәӡатәи афбатәи ашәышықәса иаҵанакуа аныҳәарҭа нанҳә иазкуп. Бзыԥ аныҳәарҭа нанҳә иазкуп. Уи анаҩсан иҳамоуп аныхачаԥақәа, Анан Мариа лылацәа еиқәԥсара, Ан Аԥсныха ҳәа заҳҳәо, Азырбогьы, лара илызкугьы, убарҭ рыбжьара иҟоуп ҩба ихадоу абри аҽны иаҳгәалаҳаршәо, уи Мықәтәи аныхачаԥагьы, Лӡаа аныхачаԥагьы, иахьа Пицунда. Ақьырсианцәа ҳзыҳәан ихадоуп абри аҽны, нанҳәа аҽны, ашьыжьымҭан асааҭ 10 рзы аныҳәарҭақәа ҳнеиуеит, ақьырсиан ныҳәарҭа аҟны убра имҩаԥысуеит аныҳәара. Аныҳәара анысҳәо, исҭахуп убраагьы ҳазҿлымҳан ҳазнеинырц. Ишақәнаго уааины, ҩ-сааҭк ирыгымхаргьы, аџьабаа ухы иадбаланы, уззныҳәаз убысҟаноуп уныҳәаԥхьыӡгьы амч анаиуа, избанзар аџьабаа аӡароуп. Аамышьҭахьоуп аишәаргыларагьы, абри аԥхьан исҳәаз нас аҵас ақьабзгьы, зегьы иԥшӡаны ихааны ианыҟаҳҵо, ҳанақәныҟәо. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.